Tsy atao tsy volagna ary tsy atao tsy hagnambara kanefa ndraiky tsy farany misy fagnahy wala tsy tragnony jery tsy lapan'ny fagnahy fa marary ny namagna marary ny tegna, alahelo ny namagna alahelo ny tegna. Ankapobeny ivolagna antsika raha nandalo tamin'ireo namantsika jirany agnilantsika io, havatsika roa io, olombelogno karaha antsika, dia miara-miondriky ary miaraka malahelo amin'ny fianakaviagna zegny losy namagna tamin'ny fandalaovan'ny etraketraka ny zavaboary na ny fandalaovan'ny cyclone Chido tato amin'ny nosy Miravavy havatsika tato Mayotte, dia mitondra ambavaka ho an'ireo loso nandony tany ary makahiry ny fianakaviagna zay nanagna ny loso zay, zay eto amin'ny fianakaviambe ny mpagnano live ary aingany mba tsy ho hisy ny ratsy fa mba aravoagna kanefa antsika tsy afaka hiady amin'ny Zagnahary. Ankapobeny maro raha mifamaofao zao an-tanindrazana eto, maro ny raha midriky miboaka an-tanindrazana eto, tsy ataonay tsy volagna fotony olombelogno mifôgno nofotro ndraiky taolagna ary mivelogno amin'ny alalan'ny lio sy ny fagnahy olombelogno koa izy mahatsapa fa olombelogno. Atsika tsy nikiafaka ifiko fotony tsy hengy tafiboaka agnaty ala ke hoe fa vita ny fifidiana. Nagnano atsika fifidiana fa nagnano tsy zarizary, nagnano amin'ny akory atao. Zegny donc aminakahy manokagna hoe ivolagnako izy, nagnano tsy zarizary, nagnano amin'ny akory atao. Karakory Zandro Laurent, hitatsika vokany, hitatsika fipetrany ary tsapatsika fa tsisy rapary. Ankapobeny aleko voalohany matetika za teto ny volagna zombaka mora magnamiatsigny olo, mora mivolagna olo. Ya, sarotry mivolagna olo ary sarotry magnamiatsigny olo, fa raha koa fa tsy vitanao fa tsy hainao, mora koa miala ary mora koa mametra-pialagna mba tsy avoazanao tsy avoazanao volagna. Folo dimy amby taogno zay volaniko aminareo, angala 30 taogno, tsendriky nahita hoe andra nihiratra, fiaignana nihiratra atsika gasy. 15 taogno, hiditry 17 taogno, tagnatin'ny tebiteby, tagnatin'ny alahelo, latsa-dranomaso lava ary namoy ny aigny ho an'izay tsy tokony namoy aigny, azon'ity fitondragna tsy mataotody ity. Ataoko hoe fitondragna tsy mataotody izy fotony ro koa mahatsapa fa mifôgno nofotro, misy taolagna ary mikorigna agnaty liondreo, agnaty vatagnandreo fa misy lio, ro mahatsapa hoe mafy raha ataotsika vahoaka reto. Tagnatin'ny 15 amby taogno, hiditry 17 amby taogno zegny tokony tonga saigny izy, tokony avy jery ny mpitondra indroe intelo, ny ray aman-dreny mpitondra fivavahana, indroe intelo
ndray mandrina aradraza tsy ndraiky tsindroe vahoaka mitretre nefa ny tsy jerena tsy tandrignesana tsy raharaigna noho nino fitiavantegna no lehibe indrindra ny fitondragna andesinao Rajoelina Andry Nirina sy ro miaradia aminao mivolagna fa mandroso atsika premier dans le monde en pauvreté. Fier anao amizegny Rajoelina Andry Nirina sy ny forongony premier ministre Mamy Ravatomanga ko président soi-disant fier anareo amizegny faratogno ty ho avy ino koa zao vandy andendesinao amin'ny vahoaka handivolagna nino koa anao zao amin'ny vahoaka marigna ane raha nivolagninao anao tompony fonina mosa tegnanao Rajoelina hoe Madagasikara eto anao koa mila mitondra mila mavandy mila mahay mavandy mila mikatramo mila mahay mikatramo ary mila mahay magnambany olo effectivement izy ataonao io 15 taogno zay nambaninao vahoaka malagasy 15 taogno nitsakitsainao ny razana malagasy tsy olombelogno anao fa biby ndray biby fotarinao an-tragno mba mahay malahelo anao nakatsa sitroko anao Rajoelina tsy haiko na faly anao na tsy faly za mitary mifandroaka izy antany io tsy mitrika an-tragno izy antany io tango agnarany 2 ans et demi abosany karazany kagnomby io za mbola 300 mètres tsy dirako amin'ny lakoronaka eto izy fa mahay za ho avy izy miambigny za miparonaka io biby zegny marandraigny za koa tseniko mampibiagna varavaragna uhinany mamango varavaragna anaka pa tangy za tsy mampibiagna varavaragna i tsy miala io biby zegny mahay olombelo anao olombelogno anareo olombelogno tsy anareo ne mafy raha ataonareo vahoaka io mafy ny mandrakizay tsisy Mamy Ravatomanga ny mandrakizay tsisy Rajoelina tsy hay Christian sy ny forongony ary indrindra nareo mpitandro ny filaminana ny mandrakizay tsisy fa raha jiaby misy farany za tsy menaso za fa za fo magnambara anareo maro ny talohanareo teo zay nivolagna fa jo matanjaka nagnaia farany nagnakory ny afarany ovato etsaigny fa tsy manjary koa olo 5 taogno nateraka antegna afa tokony matogno afa tokony misy jery fa nareo mahay tsisy jery mahay foagna régime andesinao ne zegny Rajoelina Andry Nirina ary ty ny grave atsika mety volagna izy ne tsy Rajoelina fa mpiaradia aminany ka le toetsaintsika ova aza miambigny latsadra maratra folaka nitondra taketra ny fiaignananao hoe tiny nataoko tamin'izany taogno zany fa le toetsaintsika koa za tsy mivolagna za lampanjery na za misy fagnahy non olombelogno karaha olombelogno jiaby za mais quand même 15 taogno Rajoelina raha tsisy tagnatiny 64 ans bientôt 65 ans andeha ataonao vahoaka malagasy ndraiky nipaka amy janty naboaka eran'izao tontolo zao hoe le plus pauvre du monde Madagascar anao tsy megnatra insulte ne zegny tsotsainao Rajoelina insulte zegny Ravatomanga monde entier fa magnasaha anareo dikan'zegny asaha koa zegny tsy anareo mihevitry nino asaha anareo fa sahen'ny monde entier hoe le plus pauvre du monde numéro 1 anareo mbiagna misy jery
Mbiegna anareo misy fagnahy. Za tsy mampiragna anareo amy biby volaniko fa leoko lavitry. Za miaigny ndraiky biby naka volaniko teo io. Io tango io matsagna izy midoko amy varavaragna anaka io. Eny za mipetraka amza journaly arivariva za miboaka an-dakory. Izy io izy tsy miala amy varavaragna anaka io za koa tsy hitany miboaka. Biby magnapagnahy zegny. Fa nareo olombelogno tegna diadiavinareo rango amin'olombelogno, tapindoan'olombelogno ziska mirazagnan'olo, tsy asianareo fotony. Ory zalahy ampodiko, ory zalahy. Anareo mpagnarivo managna compte amy banque suisse, amy banque centrale, fa ny maskiny bankindreo fondreo. Andrany araiky fondreo io mipoko ndre raha samborinareo tsy hitanareo. Ben oui, anao mitety zao tontolo, anao mbo mihevitra andeha vakansy zany zegny andeha États-Unis. Miaraka anao miprésenter passeport anao, vous êtes malgache? Anao malegna maligny hoe oui, nefa fa mibaribary amy passeport anao hoe malgache. Nabonginareo ne Madagasikara, membre Vatomanga, Rajoelina, Tchèque Christian, sy ny gouvernement, sy ny parlement miaraka aminany. Nabonginareo. Ampy zay eky zay fambonginana nataonareo zay 15 amby taogno zay. Miala nareo zala. Miala nareo fa nareo tsy antiheragna, aliko andrefa ho zay. Anareo koa tsy antiheragna. Zay tsy misary kilo raiky ny sachet-ny vary, kapoka folony vary, fa zay misary tananane milamigny. Marony teo, nagnano nataondreo, za tsy famatra. Fa reo tsy nampijaly vahoaka karaha ty tagnatin'ny 15 amby taogno. Tsy nampijaly reo. Azovy ny navy teo tsy natanjaka. Azovy ny navy teo tsy nampiasa armée. Fa tsary nisy fiaignana karaha ty ta Madagasikara zala. Ziska olo magnano bonjour mbola tsara, mbola samborinareo gadrenareo, zegny anareo malahelo vahoaka. Alahelo mbahoaka, zegny alahelo nareo amy vahoaka. Izy ka 10 taogna amenareo valy 50 kilo, 10 kapoaka, 20 kapoaka, boko amizay pendenareo mastai. Azafady mialamo ora zala fa tsao vaky lakory be anignananareo. Indrindra eto za mitodika aminareo armée, mpitandro filamina, anareo amy fitsarana. Za tsy menasy fa za mampitandrina ke fotony maromaro misy efitra korontagna ta Madagasikara niaignako nitako. Maromaro ny teo zay niafatra. Nandeha eny afarany 2 mètres sur 60. Tsisy olona nongan-dagnitry. Off 2 mètres sur 60. Ny raha nandesindreo. Ndre la sosio raiky tsy nandesindreo nandeha agny. Ke ioboka raha volaniko hoe le toetsaigny ova. Tsisy tany mandroso koa tsisy toetsaigny manjary. Atsika kasaka dalendreo. Atsika vahoaka koa neny tsisy jery. Miala tsigny zay tsy faly aminaka koa miala aminaka. Fa atsika vahoaka mihitsy ndreo tsisy jery. Ndi tambitambezigna amin'ny menaka 1 litre d'huile, 5 litres d'huile, 50 kilos d'huile. Non, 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 non. Non. Anareo miendreo vary kilo raiky aroe telo. Tanindrazagna anareo alafo. Fasandrazagna anareo potegny. Ravagna. Reo milebaleba.
Misy tetiny atao hoe 58 1900, misy tetiny atao hoe 1947, 1975 nidriky 72, nisy tetiny 1980-82 taminay Tambario be teo, nisy ny 1991 ndraiky navy 2002-2009, mbola tsy misy saigny foa tsika vahoaka. Atsika nazonino loatra. Zany efa mivolagna matetiky, anareo kaza mangala raha zarendreo io fa misy hitima ndraiky doa ary ndraiky badry. Zegny ane mampadonto anareo io e. Azalegna, aboko kaza magnato. Fa nareo volendro. Ino raha ataondreo nareo vangoeny famileny malemy ho azy anareo. Tsara nareo ny malemy fa nareo ny tsisy jery. Aboko tsara reo lefaka, reo mangala reo mpagnarivo. Misy 5 ambiny zanakandreo zafindreo mare, fa nareo ny tsisy jery vahoaka. Tsy tonga saigny. Matoane zay niady 72, niady 81, niady 91, niady 2000. Fitiavany any amare afaka mare taranakane. Fa nareo nagnano ratsiraka zay, nila natao ratsiraka. Nisy Procops, nisy le hoe Fokotany mizara vary. Azonao kontegna olo mandeha milatra vary amin'ny Fokotany alohan'olo mividy bazary. Azonao kontegna olo mandeha amin'ny Procops alohan'olo mividy bazary, alohan'olo mitsabo. Atsika zao nahita entany mbany Procops, entany mbany le carnet mizara vary amin'ny Fokotany, mizara menaka amin'ny Fokotany tamin'ny andra zegny. Zehety nanasa lamba tamin'ny voan'ny Bonara, zehety nanasa lamba tamin'ny taolagna tsakotsako, tsisy savogny tamin'ny andra zegny, ratsiraka antondra. Anareo zao misy zay amiagna bolonga savon raiky, merci président, tsisy jeriky. Arety tsisy jery. Izy topy io fa mivolagna aminareo, za tsy maintsy avandy ary tsy maintsy egny amin'ny vandy. Anareo mbola draba fo. Ndray matiny any ndraiky amare tsy mihiragna, taranaka anareo baka io agnanino? Tsy dininareo. Anareo matiny any tsy mihiragna ndraiky maty amare, fa zafy zanaka anareo ny afaka mare nde ia, ipetraka ia, iegna ia, tandrazagna anareo diadiavigna alegna, fasandrazagna anareo ravagna. Mbola iegny fo anareo ny any ndraiky amare. Zanaka anareo tsy hitanareo. Fampianaragna ndre zanaka anareo fa tsy mandeha l'école. Fotony nino? Baka ho bady mandilitra zanakandreo mianatra andafy. Mbola iambigny ny amare ndraiky niany fo anareo. Bravo, miambesa. Miambesa. Vas-y, miambesa niany ndraiky amare de basa hitanao izy. Zegny solution. Zegny mitsy le toetsaigny tokony ovagna. Azov tsy magniry tanànan'i Madagasikara zegny dans le monde. Antety atsika magnakariagna, mbantany atsika magnakariagna, andranomasigny tsy volagniny, abakabaka atsika tsisy rangatatsika baka ivelany. Sa tianareo hoe ho kolonisegna ndraiky koa, ho andevozigny ndraiky koa, deja atsika fandevozindreo. Anareo donc tsy niaigny tamin'ny andran'ny fanadevozagna mare. Koa niainareo karakory niaigny tamin'ny andran'ny fanadevozagna, milanja olo zegny anareo tonga saigny. Zao fa tsy génération ny mpilanja olo. Olo maty to, teteky tsy olo anjaigny. Atsika zao mbola milanja olo maty, fa teteky olo maty io tsy lanjaigny.
anareo ny lanja olo velogno, vous êtes malade ou quoi? Anareo marary. Anao zao mahay anao ho faty amaray. Comme tu dis Joachim, azovy amitsika zao mahay fa za ho faty amaray, aleoko mihinagna niany. Azovy amitsika mahay zao fa za anatiny any fa aleoko zany mihinana moaly. Tsisy olo mahay andra fatesana. Tsisy. Jésus-Christ tsy nahay andra fatesana koa tsy efa izy nifantsika tena amin'ny azo fijaliana. Ny samboriny. Karaha ataony reto. Mpitondra reto ane. Manaminamitra olo mamono olo en prison. C'est ce qu'on appelle condamné à mort. Agnaran'zegny. Anao koa nivonegna prison zegny dikan'zegny condamné à mort agnarany. Nefa boka fifidiana indro raha andeha maison-dreo nareo. Andeha avandy izy. Andeha koa izy eo amin'ny radio télévision. Andeha avandy. Ary ty ny grave. Mitodika am'le mpagnano gazety ny TVM za. Zandry miora. Aleo lavitra anao zandry tsy magnano présentation amin'ny fandarana ngai radio fa mandreraka ndray amza saoranao miora. Mandreraka. Tellement anao commandine vola. Mpagnano gazety ny TVM miora volanko zegny. Commandine vola anao pose question 3 secondes. Radio la mamaly anao 30 minutes anao mangigny. Wow. Zegny déontologie nampianarigna anao tamin'ny journaliste. Miora, mpanao gazety ny TVM. Anao tegna miragna am'raiky nambarany sareraka amin'ny iranazy hoe le madame dongadonga. Tsy anohina agnaranazy za tamin'ny andra ratsiraka, mpagnano gazety ny ratsiraka zegny. Toetsainao miora ho vafa anao niantra ka, anao niantra fa anao tsy ampianarin'ny radio. Anao ny mpagnano gazety fa tsy izy. Anao ny maître scène, anao tompin'ny micro fa tsy izy. Mazava ne raha ataonao igny zandry miora mialatsigny aminao zandriko. Zokinao lavitra zany fa asa fanaovagna gazety. Tsy karaha igny nataonay zay nampianarigny. Micro io ninao. Azonao atao magnadoso aminany koa fa tsy mitandregny anao. Fa anao ne magnabaribary fagnambanagna mpagnano gazety ane ataonao miora. Anareo ndraika zao vereka amin'ny TV Plus igny fitiavagna doni, tsy haiko nino igny. Tsisy mpagnano gazety ma Madagasikara zala. Regny magnainga roe regny parce que regny fa voavidy pesosy. Mialatsigny aminao zandry miora zala. Asa atao ambany asa fanaovagna gazety. Io mazamanao sa io babanao, sa io ray aman-dreninao. Même izy président république, t'as le droit de couper son parole. Ataova question proveste izy point barre. Fa tsy andeha ataonao question préparée izy. Zay tsy mila mitandregny. Questionnao ne miora mibaribary question préparée. Parce que anao io donaka io anao mitandregny izy. 40 lotsy nihina. Miala aminao zandriko miora. Aleoko lavitra anao tsy magnano animation koa fa radio ivola. Karaha zay fitiavagna doni. Mialana rô koa fa tsy anareo hoe déontologie mpagnano gazety ay. Anareo bekogno. Zay ty tsy bekogno nagnano asa fanaovagna gazety. Parce que déontologie, micro io tsy arme. Boko micro io tsy arme de feu. Anao koa fa andeha hagnano animation politique, tu es neutre. Anao tsy miambigny izy ho volagna koa fa hitanao tsy mamango raha volagny tapa voangoa question izy. Fa tsy andeha hagnanaovanareo question préparation zay samy mianatra fagnanaovagna gazety atsika miora. Za mizaha anao magnano gazety. Tsy mpagnano gazety anao fa fiaigna pesosy. Domoina koa karaha zegny, tsy haiko doni, tsy haiko dono, tsy haiko donia. Fitiavagna mpagnano gazety ny TV Plus. Anareo kaza mandeha io. Ndeha mizaha anareo fa mandreraka.
mpagnano gazety anareo mitongila. Heureusement TVMRN mo fa tsisy olo mitandregny amin'ny provinseny parce que andeha tandregny vandy non zay tsy andany andro. Aleonay sitrana mandeha miambigny voro an-tanimbariny le tanimbariny baka fa tsisy baka faravena rony fasandrazana ane faraveny Ravatomanga i tsisy raha ataondreo ko tsy mandrava mandrobaka mandafo ary ty le problème mampalahelo zany rajoel mampalahelo zany rajoel vraiment anao tsisy andrany za tsy magnozogna anao fa tsisy andrany anao hisy jery rajoel insulte fagnasahagna anao raha nataony publication nataony mpagnano gazety africain oui André Nirina Rajoel leader politique africain oh mandiniky ve anao Rajoel de fier anao amizigny insulte anao nasa eny africain anao amin'igny tsotsy hainao anao nefa mipalapala volango aminao Rajoel ny magnarisiko fota vela tsy ataonao fa anao fa mipalapala c'est une insulte raha nataony africain regny anao za teto fa nivolagna taminao Rajoel andeha agnano sadek anao eto agnasasa eny africain anao voilà izy io tsy niherigny tonga zany volagna zigny izy io nasaindreo anao izy io et le pire le dondrogna araiky igny koa nagnaraka Tokely Justin mon Dieu Seigneur andeha ia firenenantsika ty igny koa le raiky ndeha assemblée nationale fotsiny leonao Tokely Justin ary élu parlement Sadek ary élu parlement Sadek zegny quel élu parlement Sadek anao assemblée nationale tout tsy leonao Tokely Justin tsy voafenao député nao anao ndeha agnano parlement ny Sadek reto ma olo nino ino nambarako anareo teto fitondragna ty nevolanko aminareo fitondrany Barbeau Maboto Kongoroty oroty liaramay Kongoroty alevanareo onogno raha volaniko zegny Barbeau Maboto Kongoroty koa fitondragnany 2009 jusqu'à niany amare tsy haiko mbiagna ialandreo io atsika kaza mihevitra atsika miarigny Barbeau mitondra atsika Maboto mitondra atsika Kongoroty mitondra atsika setoany fitambarandreo jiaby fotony ino mba tongona aminaka kony azovy amindreo ao mba nanagna diplôme correct ary diplôme politique tsisy za gnambaranareo arefo tsay Christian mifamara eto izy koa izy famatra aminaka tany nianarany eko jiaby traginazy farany l'école nataony nizy ta Toulon izy nagnano deuxième session nazy nataony ta Toulon izy nagnano directeur ani Solima izy navy tamy Solima deuxième Solima nira nisy paka amizanto Solima nalafo Solima niany tsy hitanao tany mbany Tsimororo sambo pétrolier niany tsy hitanao tany mbany Bemolanga sambo pétrolier raffinerie rava zegny olo mba tokisanareo zegny olo anagnanareo fatokisana ny amare reto fianakaviagnany tsay Christian sy forongony reto nino raha tanandro io tsy maintsy mipaka amizanty secrène azovy deuxième secrène rahalahy mialatsigny za ivolagna araiky ty za tsy anogno agnaragna anazy fotony proche za loatra izy fa za ndraiky tsy avozo izy
curan Diego azovy teo nitatagna curan Diego nagnakory ny afarany curan Diego baka amizao ty mbola robaka ao fo anabaviny cura anabaviny tsay Christian eto io tamy cura nagnakory ny afarany cura baka amizao ty même réparation raiky tamy cura tsisy polytechnique baka agnarany fo misy mampalahelo boko le mpisolelaka le mpinono le mpitsetry andefa tsaiky andeha antra andafy tsaiky nino andeha lefa nareo mianatra andafy folo dimy amby taogna nareo tsy nandefa zanaka ane nandeha nianatra andafy fa niana nareo andeha vandy koa fa andefa tsaiky andeha andafy io makô sa io karaha agnomby nafarinareo baka tagny naondragna nareo avao niany agnomby jiaby tsy hita tranomboany asa badoigna zay vahoaka zay fa tsy bady fa zay mangigny continue agnaty fone fandra zay mampipoaka continue io nareo ka zalany fagnahy fa zo ndraiky mbo avy tsy ho ela azovy tsy ny fitany rajoely azovy tsy ny poteny ravatomanga tsay Christian sy ny firongony indrindrandrindra fa Michelin gouverneur Antananarivo nino raha mba vitany Michelin Antananarivo ndray lalagna Antananarivo to tsy voamboatra ary izy gouverneur Michelin oui Michelin za fa nagnambaranareo ni ndo zahava volaniko logo ny pneu Michelin igny boko zahava rasoir maka tsisy hafa amin'igny poziny nga io Michelin logo ny Michelin pneu Michelin tsisy loha fa mandeha ambokony fo ro volaniko aminareo ro koa tsy nampigada olo mamono olo ro koa tsy namono olo nitifitry olo ro koa tsy nitifitry olo mandrava fanagnana n'olo lovan'olo le draba reto armé reto officieux généraux reto mpiasan'ny tribunal tsy haiko mpiasan'ny fitsaragna tsy haiko nino reto de magnaraka amborokony parce que voasosy tandray mazala fa ratsiraka zay teo nilefa fa maro olo tsy nandesiny anao tsy lany fagnahy ry azovy Augustin Andemananoro regny ane tandafy tagny tamy fotoagnandro zegny asandreo regny tagny ro nilefa teto nandeha tagny livreur zegny asany zigny tagny tandafy tagny tamin'izy nilefa baka ta Madagasikara teto zegny ne volaniko aminareo fitondrany maboty barbo bandi batara fitondragna ty azovy amindreo misy diplôme eo tsisy misy diplôme ro tsisy olo nianatra ro normal amizay ro avy amy fitondragna io malegny baka royal io fotony ro tsisy bureau ro tsisy société tsisy nino nitsoponigny tamy lalabe tary copain copine anao ataoko ministre karokory leonao aleoko ndray tsy hainy zigny andefo parce que lazandraha ministre anao ataotsika sénateur ndray tsy hay asa igny aloso zava gouverneur ane nino raha mbaly vitanao tamy province ny Diego tasy anao antangy anao gouverneur ny avaratra bambaraza edy zandry nino raha nefanao tasy anao za tsy nahita tsy haiko anareo mpisolelaka mety mivola fa za tsy nahita nino raha nefantasy tamin'ny avaratra tagny nino lalagna 100 mètres même pas 100 mètres ndesy koa nampy 50 mètres tsy be izy amizegny lalagna 24 heures soi-disant un gouverneur nino raha nefanao araiky zay faroy soi-disant misy isaka faritra isaka district hoe assistant parlementaire koa boka aminay Sambrano assistant anay mpangalatra assistant sénateur anay Ambanjao mpangalatra mpandrava
tragno 2,5 tsy voaefany. Ny raha ataony zao mavandy koa izy eraka samby rano fa tragno na lafindreo tompo. Arnaud Concorde mivoleza mavandy fa rô tsy nandafitandreo zany. Fa anao ny magnadio tegna hoe na lafindreo io tsy na lafindreo tompony. Arnaud Concorde samby rano. Fa anao tegnano abus de pouvoir. Aboko anao nangala lakile ny tragno Arnaud tsy nangataka tamindreo tompo fa anao nidro coupe soroko. Ino amizay raha ataony zao? Nandeha nampidiriny falafa 15 paquet agnaty lakoron'olo, tsy lakoron'ny babanao hely, tsy lakoron'ny mamanao ndeha ataonao je suis. Arnaud, ny mandrakizay tsisy zandro fa ny farany raha misy fa tandema zandroko. Mbola jaiko hela anao io ataoko hoe zandry. Fotony managnainy karaha anao. Tso mivadiky globe hozy izy Clos Majanga, mpagnarivona anjary masikiny. Ndre tany lifasanao samby rano tsisy. Anao mihevitry. Minot iaro anao. Minot sénateur tsy iaro anao. Anao votrika raiky aminany sa anao ambagna aminany. I tsy iaro anao. Anao mihevitry. Rajoela hitondra anao ilefa. I tsy mitondra anao lefa. Ndre anao tsy hainy fake existence nao. Ampodiana amindreo tompony tanin'olo nga. Kofa tsy voaefanao miala. Fa nagnano anao tantignana tagny body tanin'olo. Nialanao tagny parce que tompo tany président tribunal tamizegny. Navy koa anao zao eto. Mandinianao anao. Tsy question zany volanao ke hoe anao malaza. Anao tsy malaza Arnaud Concorde ambanja. Fa anao c'est toi ny mahamay masantoko. Zio boka olona tsy lany. Asa ino koa zao raha ndi volagnao. Araiky agname 6 milliards iny baka fa nanginy fa tsy nivolana 6 milliards anazy fa nanginy. Diable zegny abus de pouvoir ataony ty fitondragna ty. Nino? Faraparan'ny mikoko. Hoavy aniny tsy apoizinareo. 4 ans tavela. Mivavahan-dragnahary ndraiky razagna nareo avita 4 ans io. Amin'ny heloko alahelo ny razagna ndraiky vahoaka io fa io koa ny poko volanko aminareo. Nareo piasan'ny tribunal. Anao reo armée. Sénateur, député, mpiaraka mpitondra. Ndao magnotany Rosy fa Rosy zay neheny tantara zafady zoko be. Anontania Rosy, neheny tantara Rosy zay. Nefa Rosy agnisan'ny olo niteny vahoaka ta Madagasikara. Na ie farany. Ny antony. Izy io nanginy, parce que izy misy jery. Tegna isorako izy. Misy jery Rosy. Fa izy tsy andala. Vaky lakorobe io za magnambara anareo. Anareo tompony fahefagna mandroba mandrava amy raha ataonareo reto, mpagnaradia reto. Tsarova fa zanaka mandrafinareo tsy adignan'olo ary ho tsaroan'olo tadidin'olo. Tsarova fa olona latsanareo raha, ny folainareo, ny gadrainareo tsy amin'ny dikany, ny vonenareo tapigadrana, fianakaviagnandreo tsy anginy fotsiny. Fa mbo avy ny maray. Mbo kiaka ny andra. Mbo azava amindreo andra. Fa andra zao mbola mahisika amindreo. Fa andra io koa nazava amindreo. Fiavagnana io tsisy amin'ny malagasy. Nareo amy tribunal angalanareo vola tsy amy dikany olo ato, angalanareo vola tsy amy dikany olo ato, nareo polisy zandaro. Tova fo fitatahanareo vahoaka io fa mbola ho tatahany vahoaka fianakavianareo, andefy mandrinareo sy miforongona marefaka marin. Za boka mampatsiaro tantara. Mevalignitry zay nagnano izy natanjaka. Nahazo izy pe asonamo. Ziska mivadiny nahazo. Taminay tambariobe to, mevalignitry. Magnotany olo ambariobe nareo mitantara aminareo. Nagnakory nagnanaovagna vadiny mevalignitry ndraiky mevalignitry. Ke tso avy aminareo mare globe mivadiky. Non, mampalahelo. Tsy megnatra anao. Ndre anao tsy hainky navy amy Sadek anao fa insulté ny africain. Insulte regny Rajoel anao koa olo mandiniky.
Tiers ringa fa hoe leader politique africain, c'est insulte asahanao mahazo anao igny. Banque mondiale nefa magnasanao hoe numéro 1 le plus pauvre du monde Madagascar. Nabakady koa les africains nagnampy anao leader politique africain numéro 1 Rajoelina. Za koa nasahen'olo karaha io Rajoelina, za fanangala ondra, za fanangala signature, za mi démissionne. Za koa tamy placenao fa bon, dommage anao tsisy fagnahy tsisy jery. Insulten'olo anao fier, insulten'olo anao, le piaradia aminao koa, présidentsika ne manao hitanareo izy nahazo trophée magnerana ny Afrique. Quelle Afrique? Insulte magnerana ny Afrique fierté? Non, tsy fierté. Mpitondra fivavahana afa volagna tsy mety raha ataonareo io fa iala ambila. Non, lohany maboty ndraiky le barbeau ndraiky le batara igny alofo. Mamy Ravatomanga, mivoleza anao ndraiky fandrafandravanao tanànan'olo, tanindrazan'olo fa anao zalahy ratsy fiafaragna Za mahambara anao Mamy Ravatomanga, olo magniry andeha paradisa fa anao io koa fa motro be. Anao tsy hita paradisa zay Mamy Ravatomanga. Anao fa agnatin'ny motro be. Ambaranao ravoravo razanan'olo raha ataonao tanànandreo io. Ambaranao ravoravo vahoaka amy raha ataonao tanànandreo io. Abo koa vahoaka fa nagnambaranao nzay maty zay tsy ala eto. Nintsy raha venao volaniko, anao karaha misy lovanao Mamy Ravatomanga aminareo Morondava igny. Ndo rava, ndo leva fasandrazana anareo, ala fosa tanandafosanao izy, ala fosa Dubai, Maurice, fa tsy tanindrazanan'olo ta misy fasanan'olo andeha ravenao. Anao olombelogno Mamy Ravatomanga. Ry sasan'izay baka agnarany fo nandeha lameky. Tsy eny aby nino dieny talameky. Hoe ndo lameky anao mamay alefa lameky nandeha. Na baka tagny tsy eny aby iny dieny talameky. Tampoko izy bako hitanao misaron-doha, anao mivola ty manindrasa ty tsy haiko nino. Sitrao anao mipetraka karaha zay tanàna eto, zay mandeha l'église, zay mandeha amin'ny la grotte, zay mivavaka, alhamdoulilah, zay mascrine. Fa anao nandeha lameky. Qu'est-ce que tu fais là-bas? Ndre valeur nandehananao lameky mibodananao baka tay fotsy anao Saïda. Nandeha nagnatony Zagnahary nidrika amy Setoany, miboaka amin'ny Mahamay. Eh ben oui, nandeha lameky izy mipody baka agny mitondra zomaty. Olo mandeha lameky zay anao mipody baka agny, anao magnaja tegnanao, anao mipetraka alhamdoulilah rabbil alamin. Fa anao nandeha lameky, anao mipody baka agny mitondra zomaty. Ça sert à rien, hozy ny vazaha. Ça sert à rien. Zafady aminao Zandriko Saïda. Ambarako mbo iovajery anao iny nandeha lameky. Non, lombolombony somila azafady. Normal anao nandeha nandravagna fasanao koa natsangananao l'hôtelinao io baka. Mariany mbo hivaly aminao raha ataonao io. Fasandrazanan'olo nandeha ravagninao teo io. Io baka izy mila ataony Ravatomanga io koa baka. Mila andravagna fasandrazanan'olo jiaby. Razanan'olo misy farany. Mampitandriny fo ndraiky baka tsy menasy. Fa nihitako zay Saïda tsy nihitanao, niaignako zay tsy niaignanao fa ny amaren'olo tsy amarenao. Karaha zegny rikala zay baka laisse tomber tamy 8 mars tao tsisy raha pare. Zo nandeha agny conseillère. Ino raha hainareo amy conseillère municipaux? Nino andeha gn'ino? Andirody. Donc zegny andirody andeha gnany lazandraha amin'ny Ambaribe ao zegny.
Anao tsy lany fagnahy ry Zalifa mpampianatra amin'ny Gobara olo tsara nagnano politique tamin'ny donia nandeha nagnano assistant parlementaire ny Labanany. Nino raha ianao amin'ny politique Zalifa mpampianatra amin'ny Gobara zanakabora ambanin'ny Korbany zay tsy mahay izy. Nino raha ianao amin'ny politique zandriko nabaviko mialafa napidika anao mahameo mambaranareo misy vola haramo vola setoany fa tsy vola haky. Anareo manongoana ny razanareo araiky imbaka baka aminay agny ambatsy vava imbaka farangoela feky tsy haiko ino volagnako izy mpampianatra amin'ny masera hoy soi-disant secrétaire ny Labanany. Ranabavy tanàna raiky fiaviana atsika. Anao mahay za mahay anao. Aza pidirana mahamay setoany tanànanay. Anao koa fa ndiaraka amindreo Madame Sabrina mpampianatra amin'ny masera volaniko zay miaraha amindreo fa tanànanay ka aza pidirana setoany ndraiky mahamay. Anao koa fa tonga andreo mandiana. Na miagna vilagny edy ro igny association mpampianatra mitambatra anosy be ndenareo tsisy rano ino ma raha nde lokinareo agnatin'ny vilagny io lelo ndraiky amany zay tsy ino ampinanareo raha lokinareo aminany tambitambezina ny vilagny mampalahelo ndray rano isainareo amboizanareo fa tsisy andeha miagna vilagny aloky amin'ino igny bakara nambarako zandry lasirtisy mivilezanao ndraiky fizarazaranao vilagny io fa io tsisy dikany zara vilagny zara kanal saty anareo zao koa tsy azao gny efa kanal satindreo miantogno karaha parabolique ny zareny ratsiraka tamin'ny andrany Betsimfira Fredo ministre ny communication mbola zay eta agnatin' zegny nandeha ero izy tsisy parabole sahafa be boka ozy izy fivolagna atsika nandeha parabolique ny zareny ratsiraka isaka district isaka faritany tsisy volanariagna andrano tsisy asa nde tany misisy tsy hitanao foiky andeha agnano zegny koa nareo ndraiky fizaranareo vilagny tsy haiko canal saty isaka fogotany tsy haiko isaka nino regny anery vahoaka mamorery anareo raha ataondreo regny izy ndraiky marigny hoe tsy mirany tsy managna fa nareo mivolagna gny efa io reo tsy andeha gny efa io reo koa miala io parce que nde reo koa miala io reo tsisy bureau tsisy asa ambarazabaka aloha reo navy tao nino velo tegnandreo tsisy. Ce sont des bâtards bandiny quartier bandiny vilava bandiny tsy haiko ny moregny zegny anereo io karaha ataondry Jack regny nino raha heny Jack ma izy za boka tataty tsy naregny izy donc voadoiky iny nangala droite lany clé itsy lany clé mavandy Jack itsy lany clé fa voadoiky mangina ta gueule namody vava io mambaranao siramamy ambilo be Jack sa io ambaranao amin'ny rostock diagorique anao bivava na mody vava baka maromaro karaha anao io mifody vava fo za tokiky raha nisy amin'ny adigo zo fanjakagna ty reo koa fa sembotro ndreo magnano raha nino raha nisy amin'ny adigo midika amin'ny asa tsy asanazy koa kalanganga kalanganga io tsy asanao magnano décoration la ville zay tsy no kalanganga fa ny mera be ny tanàna enao raha nataony
lingilingy koa kalanganga ary andegna mipody am plasiny le décoration napetraka to. Oh mon Dieu Seigneur, baka atao fa hoe miasa kalanganga niova kelera koa kalanganga iova nde araiky io fo lidi kalangita fo ngoangna lidia kalangita Diego io hely ambaranao adignany vahoaka tamin'ny vadinao nagnano be ny tanàna ta Diego teo ny raha nataonareo tsisy raha nanjary Lydia Kalangita niananao magnano farany nanao bivava Diego andrananao mpinan'ny vahoaka ny Diego Sabeda agnatin'ny taogno aroe enao hoe Diego grave za mampitandrigna anao Kalangita Lydia faza midika amizay ke za lany fagnahy tokiko hoe velombitagna ma kalanganga nandeha nagnano décoration la ville mais normal izy andeha nagnano zay parce que maire ny fidinay vahoaka laniny mbahoaka tamin'ny 67% tsy ambela ipetraka amin'ny place nagnano asanany baka atao fa magnano orange voangise nde izy koa ro voangise mba tsara baka ro tsy orange fa ro voangise ho an'izay mahay voangise mety mahay voangise zegny tsy hain'olona Antananarivo agny ino ma voangise zegny anao mahita izy nagnapetraka décoration lanja zegny ndraiky casquette tsy haiko lohany ndraiky vodiny igny oh kalanganga fa nety taminao edy namody vava nipetraka tan-tragnonao nandeha mivory Tsimbazaza nody an-tragnonao magnano bazar point barre fa tsy asan'ny député magnano décoration zegny be ny tanàna zegny andraikitry ny la mairie zegny anao koa tsy piasan'ny la mairie aboko nareo fa tsy lany Diego baribary baka andeha atao hoe mitia vahoaka ny Diego zay tsisy andro amitianao kalanganga Diego tsisy andro amitia orange foiky ary surtout bora réglage mampalelo zanao zandroko atsika samy nianatra t'Antananarivo tary tampifoloa tary tamin'ny politique tampifoloa teo eko nenao bora fa za mety tsy tsaroanao fivadiagna nataonao amin'ny vahoaka ny Diego io mbola ivadiany vahoaka ny Diego aminao mare pour réglage intsika anao zao fa déréglé io bo déréglé ny vahoaka ny Diego plus que no marefaka mare bora réglage mampalahelo raha Vatomanga baka io tsisy raha eny koa tsy mandrava fasagnan'olo tandrazan'olo tanànan'olo ny nanamorony aety amorondava any tsy sakiny kitigny lafa nagnambara teto raha Vatomanga alerte rouge ho anao igny dernier carte jaune nao igny ny évacuer ta Maurice igny carte rouge nao fa tsy lavitry izy tamposte afara taty fa nampanongena agnabo eto anao zao tara ela bokanay carte rouge anao bye bye Brazil tosia baka tany ambario beo ndo tosia anao koa nambelany mandeha vas-y tsy mila passeport wala tsy mila visa anao raha Vatomanga mandeha fa aza todriny tsy tandry anao fo ndo diadiava razananay aza diagna razananay fa andrany rouge miboaka aminao anao fary 2 mètres sur 60 tany lovanay tamin'ny dadinay tamin'ny babanay ho zandroko fotony fa hainareo olobenay tsy ho trovanareo force zay nagnino tamin'ny olobenay teo nareo tsy miboaka io tsisy mpanakanto vonegna zegny vonegna managna droit mpanakanto mihira mpanakanto ne vahoaka taia nareo tamin'ny olobenay teo mpitanàna razagnanay teo nareo tsy niboaka place tsy nareo niany izy nareo mamy raha Vatomanga
ndô anao mangala taninao Morondava agny. Rajoelina ndô la taninao agny Antananarivo agny fa tsy taninay avaratra agny de bodinareo razana netsy ande kakaoenareo. Zegny ane volagna volaniko hoe isorako tegna isorako vahoaka ny Sakatia ny Rehina niaro tanànandreo ary atsika Ambario be misy jery karaha regny koa. Akanga maro tsy vakina Amboa tondro araiky tsy mahazo ao. Avadia impito sofinao mitandregny volagna igny. Lovanay tamy babanay tamy dadilanay fotony fa ianareo olobenay tso ataonareo en force mangala fanagnanay. Non, tiagny lalagna o docteur JB maty agn'omby tsy mitony kijeja miala tsigny tompoko. Dédicace ho anao igny Ravatomanga. Ke magnano velomantsika jiaby za ho tatrany dimansy mahafinaritra ary andray niasa mandraiky ny antsika jiaby amin'ny herignandro vaovao.